Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ g'a kaˇ ve kaꞈ mawˬ jaˇ peuˬ hehˉ. Laˇ huˍ ve hkawˇ kaꞈ kaˇ paˆ hk'a dehꞈ k'o kaˇ laˇ ve hkawˇ te leh, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ gu yaˇ hui liꞈ hkawˇ chi htaꞈ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yuˬ tawˆ leh yehˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'a dehꞈ k'o liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, Chiˇ mvuh ve 42 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e g'aꞈ ca ve aꞈ, to nuˇ to shaˆ aꞈ tehˆ leh, to nuˇ to shaˆ hk'aˬ hk'e te leh, iˉ kaˆ shiˉ ve aꞈ tehˆ leh, chaw yaˇ G'uiˬsha ca ve hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh ve 42 ka naˉ 1 k'oˆ ve, Hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ leh iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Chaw k'awꞈ lo bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ k'oˆ ve haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Iˉ kaˆ chi hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Leh miˬguiˬ oˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve haˉ pui maˇ oˬ ve hpehꞈ ve le. Zuhꞈ kaꞈ haˉ pui awˬ kaꞈ awˬ liˇ ceˇ teˇ ca cawˬ ve. Chi pa taw iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ k'oˆ k'o lehˬ, vuiˇ ve awˬ te leh ca haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw to nuˇ to shaˆ teꞈ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ ve hkuiˉ zuhˬ k'oˆ ve chaw k'awꞈ lo le, iˉ kaˆ shiˉ ve, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo hk'aˬ pui chehˇ kaꞈ oˇ kaꞈ maˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, iˉ kaˆ maˇ dawˬ k'o chehˇ maˇ g'a ve tehꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon oˇ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ maˬ tehˆ a ve Chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ 42 chi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu chi htaꞈ caˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ ca ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve shiˉ jaˇ ve maˇ caˇ maˇ hpehꞈ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve hkuiˉ zuhˬ awˬ pon k'o, iˉ kaˆ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ caˇ tuˬ loˍ ve iˉ kaˆ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ heuˆ maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ tehˆ leh liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ shuˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ teꞈ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve le. Ngaˬ htaꞈ, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ shiˉ maˇ k'awꞈ meuꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve shehˍ hpaˇ dawˇ hk'aˇ nyi ma nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le le uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui teˇ nyi le le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ geh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, nyi aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, shaiˍ k'ai shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ hk'aw uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ chehˇ leh, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ k'a muiˬ Chiˇ mvuh ve 42, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Chiˇ mvuh ve chi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkuiˉ zuhˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'e, hk'a lehˬ k'o g'aꞈ ca ve k'oˆ gaˇ ve le. Leh dawˬ gaˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ leh hk'oˆ chehˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Leh Maꞈhtehˍ hkawꞈ 33 k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ k'aw lawˉ caꞈ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ le, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le hk'oˆ maˇ viˉ maˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ca ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ca ve chi teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo, hkuiˉ zuhˬ leh gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ chehˇ piˇ sheˍ.